Om Swastiastu, alit-alit sareng sami dumugi kena lan rahayu sareng sami nggih. Ketemu malih sareng Bapak Inyoman Widiado ring video pembelajaran bahasa Bali. Materi sane mangkin nika kecap utawi kruno. Kecap utawi kruno puniki patut alit-alite uningang sedurung alit-alite jagi melajahin wangun kruno. Materi wangun kruno sampun wenten ring video pembelajaran Bapak sane lianan. Inggih, sedurung alit-alite melajahing kecap utawi wanda, patut taler alit-alite jagi iring Bapak melajahin kruno. Napi nika kruno, napi nika pengertian kruno. Inggih, alit-alit pasti sampun nuning niki. Kruno punika pupulang suara utawi aksara sane wenten artinipun. Kruno puniki pasti sampun disusun oleh huruf-huruf nggih, kumpulan suara utawi aksara. Nika kruno. Kruno niki pateh ring bahasa Indonesia disebut kata. Kruno kawangun antuk makudang-kudang wanda. Nggih, niki sampun masuk ring materi kidik. Kruno nika malih jebos dibentuk dari beberapa wanda. Wanda ring bahasa Indonesia nika kebaos atau disebut suku kata. Inggih, mangkin napi nika kecap utawi wanda utawi suku kata ring bahasa Indonesia. Niki penjelasan nyane. Wanda utawi kecap pateh teken suku kata. Wawu sampun ring bahasa Indonesia nggih dikawastanin suku kata. Wanda puniki merupakan bagian utawi penggalan saking kruno. Kruno puniki malih jebos wenten potongan-potongan nyane nika kabaos wanda. Nggih, rikala alit-alite jagi wenten tugas marak kruno, kenten pasti alit-alite jagi ngerereh potongan-potongan dari kata tersebut. Sane kabaos wanda ustawi suku kata. Dados nyane, kecap utawi wanda niki merupakan bagian dari kruno. Elingang nika nggih. Satu kruno utawi satu kata nika terdiri dari paling kidik wenten akecap utawi satu suku kata. Taler wenten sane paling akeh nika malih jebos Bapak jelasang wenten 5 suku kata utawi 5 wanda. Inggih, mangkin iring Bapak materi selanjutnya niki contoh marak kruno. Niki becik-becik alit-alite patut perhatikan tur resepang bangyang becik antuk mirengang video wangun kruno sane wenten ring video Bapak sane sampun lintang. Nggih. Mangkin sane kabaos kruno nika wenten 5 soroh. Sane kapertama nika wenten kruno akecap utawi satu suku kata. Contohnya niki akeh nggih. Aturang Bapak beberapa contoh nika upami wenten kruno tas, jam, yeh, nyuh, bah, tuh, muah sane lianan. Inggih, mangkin cingaken siki-siki dumun. Wenten kruno tas. Tas niki yening parak, yening dibagi-bagi menurut suku katanya nika cuma satu suku kata. Tas, nggih, satu kecap, satu ucapan nika nggih. Jam, taler pateh. Yeh, nyuh, bah, tuh,
Nika nggih sampun dagingan Bapak niki nomor nika menunjukkan suku katanya nggih. Angka-angkane wonten di beten garis kruna punika menunjukkan wanda ring kruna punika nggih. Sane nomor kalih nika wonten kruna duang wanda. Upami contohnyane wonten kruna jani, jalan, teke, jagur, tulis, dingah, muah sane lianan. Nggih, contoh hang Bapak mangkin marak kalih kruna dumun ambil Bapak wonten kruna jani, jalan, lan teke malih siki nggih. Wonten kruna jani yening para manut wandanyane dadosnyane jani. Nika cingakin garis-garis ring masing-masing wandanyane. Ja nika wanda nomor siki. Ni nika wanda sane nomor kalih. Ring kruna jani. Taler kenten ring kruna jalan. Yening para dadosnyane ja. Nika nomor siki wandanyane sane nomor kalih lan. Nggih. Malih siki wonten kruna teke. Te nika wanda sane ka pertama. Ke nika wanda sane nomor kalih. Inggih. Jantos rika dumun dumugi alit-alite presida resepang sedurung lantur 4 sane nomor 3 nggih. Sampun mangkin sane nomor 3 nika wonten kruna tigang kecap utawi 3 suku kata. Upami contohnyane wonten kruna sesapi, sepeda, sepatu, kakua, sumaga, miwah sane lianan. Nggih, yening para kruna tigang kecap puniki contohnyane wonten ring sebelah kanan alit-alite wonten kruna sesapi. Yening para manut wandanyane utawi kecapnyane dadosnyane cingakin. Se nika wanda sane nomor siki. Sa nika wanda sane nomor kalih. Pi nika wanda sane nomor 3. Ring kruna sesapi. Mangkin malih siki aturan Bapak contoh wonten kruna sepeda. Yening marak manut wandanyane dadosne se nika wanda ka pertama. P nika wanda nomor kalih. D nika wanda nomor 3. Nggih. Lanturang Bapak mangkin kruna petang wanda utawi 4 suku kata. Contohnyane niki wonten lili gundi, kala jengking, bele ganjer, muah sane lianan. Nika alit-alite dados rereh malih contoh-contoh sane lianan. Nggih, aturang Bapak niki marak kruna petang wanda manut suku katanyane manut wandanyane wonten siki dumun ring kruna lili gundi. Lili gundi yening para manut wandanyane dadosne li nika wanda ka pertama. Li nika wanda nomor kalih. Gun nika wanda nomor 4. Di nika wanda nomor 5. Lantur sane terakhir niki wonten kruna limang kecap utawi 5 suku kata. Contohnyane taler akeh niki Bapak cuma tampilkan 3 manten. Upami wonten kruna tambulilingan, katiwawalan, kalisasuan. Nika. Niki yening kruna limang wanda para contohnyane niki wonten tambulilingan yening para manut suku katanyane dadosne tam nika wanda nomor siki. Bu nika wanda nomor kalih. Li nika wanda nomor 3. Li nika wanda nomor 4. Ngan nika wanda nomor 5. Inggih, asapunika dumun penjelasan Bapak
materi wanda utawi kecap. Dumugi materi niki presida alit-alit diresepang lantur ring video wangun kruna terutamanya niki materi kruna lingga presida alit-aliti pahami becik nggih. Saking dija boleh marak kruna kabaos kruna akecap yantos limang kecap. Om Santi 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 Om.